Vengo, voy a buscar el... Quedó remojado el piso, pero bueno, eso ya fue. Después mañana tipo hago una limpieza bien. Bueno, voy a ir a buscar mi té. Con azúcar todo es más rico. No, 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 no. Ahí está, menos mal. Bueno, ahora está al revés. Bueno, decidite. Si era eso, pero no eso. Ay, no. La concha de tu madre. La concha de tu madre, dale, ¿por qué? Yo quiero girar el coso, no eso. Ay, Dios, me está cabreando esta wea. Lo voy a dejar así. Me encanta, me encanta, me encanta, son hermosos, me voy a comprar todo. Ay, se cambió esto. Bueno, que se quede. Está muy bueno. Ay, puto hipo de mierda, no se me da. Es el mejor té que he probado. Odio el hipo, me pone muy de mal humor. Tipo, lo detesto. Tipo así. Me da hasta miedo hablar porque por ahí estoy hablando y me corta la palabra. Bueno, nos vemos mañana. Besitos. Buenas noches, que descansen. Bye bye.